Pamiarsa, sayan dedegnyane panglimbak pandemi ring Bali, pembelajaran tatap muka PTM pacang mawali kamargiang sasampun pamarginnyane naenin kaandegang. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Provinsi Bali, I Ketut Ngurah Boy Jaya Wibawa maosang, PTM karencanayang kakawitin ring bulan April. Ketut Ngurah Boy Jaya Wibawa ngawehin, panguntat bulan April sampun kadabdabin antuk nglaksanayang PTM. Pangrencana inucap anutin surat keputusan Pak Menteri sane maosang PTM sida mamargi ring wewidangan wiadin provinsi sane ngranjing status COVID-19 level 3, antuk nyarengang 50% saking kawentenan sisia. Tios nyiagayang piranti prokes sekolah ring panta SMA, SMK, taler kauduhang ngrencikang kurikulum sajeroning nyanggra ujian tengah semester, kalanturang ujian akhir sekolah ring pamidabdab tengahing pandemi puniki. Paiketan dane sumaken pisan sajeroning maprakanti sareng Satgas COVID-19 desa tur maning suang-suang sekolah. Sadurungnyane PTM naenin kamargiang ring tanggal 3 Januari warsa 2022 lintang. Nanging sasampun mamargi abulan, varian Omikron sayan nincap punika sane ngawinang Gubernur Bali Wayan Koster mutusang antuk nguah kawijakan PTM inucap antuk amabara laya. Denpos nguningayang.